tra o'n i'n mlwyddyn 12 yn yr ysgol, mi glwys i am yr cynllun doctoriad yfory yma. A un o'r pethau gorau nes i oedd fynd amdani ac ymgeisio fod yn rhan o'r cwrs. Ar bryd hynny, do'n i'm yn siŵr iawn be o'n i eisiau gwneud digwyr. O'n i rhwng milfeddygaeth a meddygaeth. So oedd bod yn rhan o'r cynllun wedi cadarnhau newis i digwyr. Ac mae'r cyngor ac yr help dwi wedi gael gen y mentoriaid a'r cyfleoedd i fynd ar gyrsiau a gwneud ffrindiau newydd sy'n bellach yn ffrindiau fi yma yng Nghaerdydd. Mae wedi bod yn amhrisiadwy deud gwir, felly ewch amdani unwaith eto. Trwy'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r Doctoriad Yfory yma, dwi'n gallu gwneud mamau treon yng nghwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, a dwi'n meddwl hynna helpu fi fel unigolyn yn fawr iawn achos iaith gyntaf fi di'r Gymraeg a dwi'n licio siarad o. Ond ynglyn â dyfodol fi a gyrfa fi, dwi'n meddwl helpu'n fawr iawn, enwedig achos bod yn doctor sy'n ddwyieithog ac yn gwybod i stwff trwy Gymraeg a'r Saesneg yn mynd i fod yn ddyddiol iawn, ac enwedig yng Nghymru, mae angen mwy o doctoriaid Cymraeg sydd eisiau gweithio yng Nghymru, so dwi'n meddwl fydd o'n hynod o fuddiol chi cael swydd yn y dyfodol yng Nghymru. So. Nath ni ddod lawr i Gaerdydd am noson dwi'n meddwl fi, ac o hwnna'n hynod o fuddiol achos oedd o'n sôn am y UK CAT, y BMAT, be o'n i'n gorau wneud efo'r profion yna. Ac o'n i, dweud y gwir, o'n i'n gwybod lot iawn amdanyn nhw, ond trwy fynd ar hwnna, nath agor llygyd i lot iddyn nhw, a nes i wneud yn well dwi'n meddwl, achos bod fi wedi bod ar y sesiynau yna. Ac o'n i yn gwybod fi eisiau gwneud meddygaeth, ond yn bach, ddim yn gwybod iawn pa gam ei gymryd, ond trwy fynd ar hwnna, o'n i'n gwybod iawn be rai fi wneud i gael fewn, a helpu hefyd efo'r interviews, so oedd e'n lot o hwyl. Mae werth i chi ceisio i fod yn rhan o'r cynllun Doctoriad Yfory. Byddai'n rili yn helpu chi sicrhau bod chi'n cael lle. A jyst y tips chi'n cael, y gweithdai chi gallu mynd i, maen nhw'n pethau mae pobl eraill ddim yn cael access i, so mae fe'n rili yn helpu.